Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Padang Sibusuak, Kabupaten Sijunjuang. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur di dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo lah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yup. Yo, dunsanak, kami ko kebetulan lah jam 12 baru tibo di paburuan, dunsanak. Dari lokasi siang. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur di dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Ah, sasak angok baliau. Ah, sasak angok lah mandaki. Ko ado nan ndak baiak manyanang di Mak Bangkeh mah. Ah, tantang ado kajadian, ndak tajadi, ndak tajadi. Ah, kuah. Indak tajadi, indak tajadi, indak basuo, nan lah basuo, nan lah basuo. Ah, manga lalu baburu lah ni nah. Lah yo, kalau ndak ka sobe nagari, lobe manyuruak tu ah. Ah, tu ah. Ko nan punyo karajo kuah. Kuah, ko nan punyo karajo kuah. Kuah. Mancari panyakik. Pakai induak kabaji kuah. Nan baduo tu induak kabaji nah. Urang ndak biaso baburu doh ko contoh. Ha. Alo bae lah baburu kini. Ha, iyolah pakau lai. Baraja baburu bao anjiang kumbang, duduak basimpua di tapi jalan, dari daulu bakasiah sayang, gara-gara iko kok nyo tinggakan, ponakan ai. Ah, lah ka sansai badan. Baburu ndeh, jan dicubo-cubo lah, jan. Kok nyo bungkuang kain mak sarambai bako. Ande, ande caliak lah, ande, mano lah, ande, sadiah nak jigo. Ah, ko anak induak kabaji, ko induak kabaji sangaik, ko. Ko contohnyo. Ko. Tukang adu sang ko. Ah, ko. Ah, ko tukang kusuik nyalasen, lah salasai nang ko kusuik nyalasen. Ah. Wan, kan ado kah? Ko lai ka banyak je urang manggok tu, gak cuak je makan gulai ayam kan. Ah, gak cuak je makan gulai ayam. Ah, ko aku mandeko. Ah, nyo manggok ko kasudahnyo ko gulai ayam nyo kasasarannyo. Alah, ilah. Ah, ko soji pangka nyo namo bawa ko. Dek gara-gara baburu ko, nyo antak katiak di dalam rumah tu, dek lah tu ah. Nyo antak katiak di dalam rumah, dek baburu ka baburu sangko contohnyo tu, ha, tu ah. Baburu ka baburu salah tu ah. Ha. Alah, ndak salah mungkin, rajin je baburu ko ah, model siluk ko ah. Ah, siluk, cek. Ah, tu nakanan tu, cek ah. Ko ah. Ah. Wah, baburu ka baburu, satu lah baburu. Ah, kasudahnyo. Nah, kasudahnyo carai dah, keceknyo ka madok kanakan. Cari, wah, malah baburu, cari ande, ande. Ha. Ancak pitih san cari. Ha. Ha. Dia, lai jaleh ciri-ciri urang koperasi, dia. Ha, model iko. Model kanakan iko ciri-ciri urang koperasi. Tabah dan tabah. Nyo tabah dan tabah mah. Ah, pulang baburu nyo lembek periuk bini kawaknyo, nyo pamberang no. Nyo pamberang. Nyo takai tu sana mak si Rini dan amak si apo, amak si, amak si Anden takai tu sana. Ah. Kok umpamo lah samo gadang tu dek awak kan. Ndak babateh, sawah pamatang mangecek dah. Eh, nyo takai tu sama mak si Anden tu ngecek. Iyo. Kalau nyo babao urang ni kena kini umpamo kan. Eh, nyo syukur bana Firaun mak sanden kah. Nyo tabah dan tabah. Tabah panyakik ciek lah. Ah, jadi kalau tabah dan tabah bisa barasil dari duo kuali sampai ka badesuah. Ha, habis tu caronyo tabah dan tabah. Ciri-ciri urang ka barasil. Tapi kalau indak, apo mokok tipih tengoknyo, indak buah. Ha, tu urang lah bakaja lah tu, ha. Tup. Ah, ko nan baliau nah. Alah lamo tak basuo, yo. Mandaki jalan ka Bukik Sileh, manurun ka Kota Solok. Dah katu mambateh lain kali kito basobok dah tu. Alah, lah buka taranak ni. Ah, iyo, itu nan paralu. Ah. Ini ciliang banyak tu dah sampai, Wan. Ah, alun sampai urang bali lai. Nah. Iyo lah. Tampaknyo lah ado kajaran sanak. Kamari ah, kamari ah. Ndak kinggir ah. Ko di sabalah suok ko, sabalah suok. Ba panganang. Dima nyo bukak di tuan nan tadi. Tuan, tibo suaro kajaran, yo. PDS, Padang Sibusuak. Uih, lapeh ka bawah, ka bawah, ka bawah. Ka bawah, ka bawah, ka bawah. Ka bawah tikungan, ka bawah tikungan. Kateh, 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 kateh kinin. Suruah nyo lah siko. Nyo urang jalan bawah. PDS. Di situ lo, eh. Pondok le, ya. Cetak malam mudainyo. Ha. Namo macik datang rumah lah gagah tu. Wah. Barabuk-rabuk urang nak ambiak minantu. Wah. Ha, tu. Namo iko, namo macik ko kasadoalahnyo ko purang ko. Ha. Ko balimo ko ndak tangguang gagah-gagah namo macik taranak. Taranak gagah tu sadolah dari dareh san. Ha. Ndak ado nan tasasak dagiang sakolah, dah gapuak sadolah. Mudah-mudahan doh ka jarang ko kan, ya. Yo sabana pasai. Yo pasai wak baburuang. Mantap. Baburu, baburu. Baburu babi. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.